minphatna nei a tate khempeuh i sak la bangin ah mong nei lo itna, tehpih om lo itna, a liatdan pen ei mawhna sang lianzaw, ei khialhna sang lianzaw ciang hong tuam zo lua hi lel. Tua a ngah kim dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni a i ngaihsut khop ding Kha Siangtho nasepna. Kha Siangtho nasepna cih pen nung nipi in zong gen khin hang in ah, leitungah Kha Siangtho nasepna tampi tak om a, Lai Siangtho lui hun sungah zong tampi tak om a, ahi zongin ah Topa Jesu in ah a nungzuite tungah, ka Pa hong kamciam hong tun dingin ah Jerusalem ah ngak in ci-in ah a na vaikhakna dungzui in, a nungzuite in na na vaikhak, a nungzuite in ah thuman cihtakin ah na na ngak a, Topa Jesu a thawhkik zawh ni 50 ni, Pentecost ni ci-in ah nung nipi in ah i gen a, tua ni in ah Kha Siangtho kibua in, Kha Siangtho nasepna pawlkhat om in ah, tua a banzawm in ah tuni in ah Kha Siangtho nasepna mah a banzawm in ah gen nuam lai hi hang e. Tuni a i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Sawltak a lian 4, a neu 31na in, nung nipi in ah bel Sawltak a lian 1, 2 sungteng gen khin hi hang in ah, tua pen 3, 4 sungteng a gen ding hi hang e maw. En tua pen Lai Siangtho om pah hi lel ahih ciang a, inn ah zong na sim man leu, na sim leu cin cih zong hong pulak nuam lai ing e maw. Sim, Lai Siangtho sim pah ni le maw. Kha liau ka na pen pai lo zel hi a. Ok. Tua bangin thu a nget khit uh ciangin amaute kikhopna mun hong kilinggawp hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, hangtakin Pasian thugen ding a kipan uh hi. Hih hun laitakin ah Sawltak a lian 4 sung a tun tak ciangin ah, tua lai-ah kikhawm ahih kei leh thu um mi pen 5000 bang pha ta ci hi ve. Sawltak a lian 1 le 2 sung tengah om lai pen, Sawltak a masa sung teng bang pen amau sawltak 11 hi in ah, tua pan a khat tel beh kik, en 12 pha kik, tua lo a dangdang teng mah tawh mun khatah kithutuak in ah thu ngen khawm in ah, tua lai-ah Pasian nasepna a lamdang in ah hong tun tak ciangin ah, Peter in ah, nung nipi in ah i gensa, nasia takin ah, hangtakin ah Topa kammal pulak a, mi tampi tak mawhna kisikin 3000 bang kikhel hi ci hi ve. Ni khat thu in ah tui kiphum ci. Baih tuah lo ve, lawmten, Lai Siangtho siamten gen ciang, mi 10 tui phum ding zong baih lopi ci a, 3000 cih pen ci a ciang a, a tua bel ei buai ding hi lo, amau phum hi lai ciang a, amau dandan hi lel in cin tua khong ei buaipih ding hi lo zaw in ah. A yang a, a thupi ah mi 3000 bang kikhel cih pen, nuntakna kikhel cih pen Kha Siangtho nasepna a thupitna tuni in ah a gen nuam hi hang. Tuna zong hih lai-ah Sawltak a lian 4 sungah a neu 31na ah Kha Siangtho tawh kidim uh hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Kha Siangtho tawh kidim lo in ah Pasian thu gen thei mah in cin a yang in ah powerful cin in ah Pasian ompihna, Pasian vangliatna a kilat ding haksa mahmah ding hi cih pen hih Sawltakte tangthu, Topa Jesu nungzuite tungtawn in ah tuni in ah kimu thei hi. Tua manin ah tu laitaka Kha Siangtho nasepna zong ei pawlpi mite, ahih kei leh thu um mite in ah Kha Siangtho taktak mah hiam cih pen hih Lai Siangtho tawh i etkak ding a thupi mahmah hi cih pen hong pulak nuam phapha ing. Hih sawltakte thunget, thu a nget khit uh ciangin ci bek ahi ve. Kha Siangtho pen kimawk buak het lo. Kha Siangtho pen kimawk piak het lo. Aw, nang deih maw ci-a a kipia cih bang hi peuhmah lo in ah, Pasian min tawh kithutuak in ah amau teng thu ngen hi ci. Hih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah Sawltak a lian 4 sungah, hih 31 a tun ma deuh inah bang om hiam cih leh, amaute thungetkhopna a hang pen bang hiam cih tak cianginah Peter le Johan pen mat tuak uh. Mat tuak uh inah, tua paninah hong kikhah tak cianga Peter le Johan pen thakhat thu inah a lawmte kiangah hong kileh kik inah, tua lai-ah pulak uh, ko tua bang tua bang tuak ung hi. Siampite ahi zongin, laihilhte ahi zongin, Lai Siangtho hilhte ahi zongin, Pharisee-te ahi zonginah ko hong man inah tua bang tua bang teng hi cinah gen inah, tua khit tak cianginah amau teng a vekpi mah inah kithutuak inah thu ngen hi ci ve. A thungetna ah, Topa Pasian aw, vanpi leipi na siam a, na khempeuh na thei a, nang na khempeuh na thei hi, na uk hi. Na it na Tapa Topa Jesu nangawn leitungah hong paisak a, Topa Jesu hong painate amau teng inah lungsim ah lo kik inah, amaute inah mawhna bawlin that uh a, tun zong hi lai ve. Tun zong kote hong man hi. Ei le bang ci tam maw thu i ngetna? Tuate Topa thupha na pia in, ci nong dih ve. Tulai khang thu um pawlkhatte thunget dan ci ni maw? Bang ci le Lai Siangtho sungah na galte ading thu ngetsak le cin a luzangah mei-am cih bang ding hi cih pen kigen ahih cianga thupha pia kei in, a yangah i mitkha sungah bel a luzangah mei-am kuang kei dinga ngaihsun pawlkhat. A yang hih lai-ah sawltakte inah Topa nang thei in ci hau le laman, amau in maw, tua hong bawlnate nang thei in. Topa ah, hih pen Lai Siangtho paizia a man taktak. Bang ci le sawltak, Late sung khongah en le hang, na vai khempeuh Topa ap in a cih ngiat pen tua hi au. Topa ap ding, Topa inah nang theihpih ta hen cinah amaute inah Topa ap inah, tua mah banginah nangmah min tawh na ka sepna uh ah hih gualguala ka pai loh nading uh, hangtaka Topa na kammalte ka pulak theih nading unah hangsanna, hangsanna ci inah a ong ong, a wau waute pawl hi lo maw? Hangsanna zani dong khangno hunah gen khin inah, tua Pasian thu hanginah mite mai-ah zumna om nawn lo, launa om nawn lo, linna om nawn lo a, dingtanga Jesu pen Topa hi ci-a a gen ngam dinga kote hong zang in cinah ki-ap uh. Tua bek tham lo inah nang min tawh na sepna ahih maninah na lamdang kilangsak inla, nangmah min tawh micinate dam ta hen cinah thu a nget uh khit uh tak cianginah a kikhopna uh innpi kilok hi ci. Kha Siangtho nasepna maw, inn kilok in. Tua khit cianginah amaute Kha Siangtho tawh kidim uh hi ci. Kha Siangtho tawh a kidim khit tak cianginah bang piang hiam cih leh, lengmang uh ci lo maw taw. Lengmang uh ci lo. Amau ut banginah pai kawikawi inah, tai kawikawi inah kithehthang mang hi ci lo, gen lo inah, hangtakinah Pasian thu gen ding a kipan uh hi ci zen ahi ve. Tua maninah Kha Siangtho tawh kidimna cih pen Pasian thu gen ding kipatna hi zen ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim a Pasian thu gen ding kipat kei leh tua pen, tua kha pen Kha Siangtho na hi lo kha thei ding hi cih pen tuninah a kipulak nuam hi hang. Tua maninah Sawltak a lian 3 sungah i et tak cianginah, na khual lo i ah pai sung ni maw? Thum ma tua hi pen amau a na khatna hi inah. Thumna ah en phot ni. Hih lai-ah pawlkhat hong at keng inah, a yang a tawmin a gen yau leng. Thumna sungah bang om hiam cih tak cianginah, dena i gen banginah sawltakte nasiatakinah Pasian inah ompih in Kha Siangtho a buak khit tak ciangin amaute inah minam dangte paute tawh pau thei in, tua a thugen khempeuh pen lamdang sa lua inah, ka laisai bang hi mawk hiam ci-inah a gen tak ciangin Peter inah Joel i, kamsang Joel i a genna teng a gen khit tak ciangin mi tampi takte mawhna kisik inah tua lai-ah amaute tuiphum inah Bek tham lo in ah amaute pen a neu 44na, Sawltak a lian 2 a neu 44na bang gen hiam cih leh, 44na ah thu um khempeuh kikhawmkhawmin omkhawm uh a, a neihsa teng uh zong neikhawm uh hi ci zen ahi ve. A hih kei a hih nang a ci om nawn lo in ah a neih khempeuh neikhawm in ah hihte ei a i zat ding hi ei ci in ah tua bangin ah hawm in ah zangkhawm in ah a kisamte a kisam bangin ah a kizatsak tak ciangin ah amaute sungah na kisam cih kitangsapna khat zong om nawn lo hi ci in ah kigen a. A tua teng tawh amau mansak hi lo in ah a zing ciangin ah Peter le Johan pen teci pang ding, thugen ding in ah biakinn lamah hong pai hi ci. Kongpi huih biakinn, biakinn kongpi huih cihna ah hong pai tak ciang tua lai-ah khezaw a a om mi khat, ei tu lai da daung sa maw, tua pa pen kikoih zel in, tua pa in ah tua biakinn kong pan a pen kei hong huh dih un, pek khat pek nih hong pia dih un ci a a ngen kei dan hi in ah. Peter le Johan a pai phei leh Peter le Johan kiangah, ute naute, ko zong kei zong hong hehpih in, hong huh in, pek khat pek nih hong huh in ci in ah a nget tak ciangin ah Peter le Johan in ah en phei in ah ka lai sai ci in ah Peter in ah ka lai sum bel nei vet kei vung in ah, a hiang ah ka neih Jesu min tawh ci in ah thu pia in ah ding inla ci in ah amah a khut panin ah kaito in ah thu ngetsak in ah tua lai-ah tua pa pen a khe zawtna khempeuh bei in hong ding thei in ci pah lian ahi ve. Hong ding thei in lam pai kawikawi in ah ka lai ka pai thei mawk a leh ci in ah tua lai-ah tua kim tengah om in ah Peter le Johan tawh bel tinten in ah om laitakin ah mite in a muh tak ciang lamdang sa lua uh. Ka lai sai, hih pa a khe zaw a biakinn gei-ah a om om hi lo maw? Kum tampi ta, amah i suah, amah i khan kum lian bang kum 40 val ci zen ahi ve. Kum 40 val cih pen pasal picing mahmah hi mawk in ah, a tua pen mi khempeuh in thei lua, tel lua. Hi mai, hi mai, hi pa hi mai ci in ah a kigen leh mite in ah lamdang sa lua in ah hong neh phei ngeingai tak ciangin ah Peter le Johan in ah, a bang dia no hih ci et na uh a, ko min ta maw, ko hoih hong sa maw ci a, hih pa a din theihna, ko hih theihna khat zong om lo hi. Ko hoihna hi lo hi. Singlamteh tungah na khai uh Jesu in a vangliatna tawh amah a dingsak, a damsak hi ci in ah teci pang hi ci. Tua tak ciangah mite in lamdang sa lua in ka lai sai ci. Tua thu a zak tak ciangah den a biakinn cingte, Pharisee-te, siampite hong pusuak neinai in ah, ka lai, bang thu bang la hiam hihte ci in ah et uh ciangah tua pa a ding a ciangah ka lai sai, hih pen bang ci ding ci. Amau le amau kigen, amau group, hihte pen hih dan a a hih uh sauvei ta in ah zong kikham thei kei in ah, a nasep lamdangte uh zong i muh ngei lohte hi ci sese uh ahi ve. Tua tak ciangin ah Peter in ah dingto in ah, ka lai sai, hih mipa a cidamna pen kote hihna hang hi zenzen lo a, Pasian vangliatna, na thah uh Jesu hang hi ci in ah teci pang hi ci. Tua pen hi a en le hang Sawltak a lian 4 a neu 8na ah, tua ciangin Kha Siangtho tawh kidimin Peter in dawng a, hi a Kha Siangtho tawh kidimna, Peter i compound ah pen Kha Siangtho tawh kidim tak ciangin ah vangliatna nei a, Topa minthanna kilang hi cih pen hi a kimu thei hi. A neu 4na ah, tua ciangin Kha Siangtho tawh kidimin Peter in dawng a, makaite aw, makaite le upate aw. A neu 9na ah, hih khepai mipa tungah thuhoih a kibawlna le amah damna thu tawh kisai-in kote thu hong sit na hi uh leh, note in singlamteh tungah na thah uh Pasian in sihna panin a thawhkiksak Nazareth khuami Jesu Khazih min vangliatna tawh hih mipa a cidamin hih lai-ah ding ahihna thu note le Israel mi khempeuh in na theih dingun a kilawm thu khat ahi hi, ci-in ah gen. Tua bang a gen khit tak ciangin ah Peter in ah bang gen beh lai hiam cih leh, hih mipa bek tham lo inah mi khempeuh hotkhiatna ngah nading a neu 12 ah Jesu min bek tawh ci zen, ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei ding hi. Bang hang hiam cih leh eite hotkhiatna i ngah theih nadingin leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat zong om lo hi, ci-in a gen hi. Hih lai tawh, hih tua lianteng bek tawh zong laibupi khat om ngai ven, No Other's Name ci khat maw. Hih Lai Siangtho siamte inah nasia takin ah laibupi khat na na at ngei. Tua manin ah Lai Siangtho sang ka kah lai un ah zong No Other's Name ci thulu mah tawh thu a kikum ngeingai ngei kai ve ua. A gennopna hih Peter i thugenna, Pasian in ah leitung khempeuh ah, leitung leinuai mi omna khempeuh ah hotkhiatna ngah theih ding cih pen min dang om lo hi, Jesu min bek hi. Tunpiakna dang tampi tak om. Amau hotkhiatna ngah nading mah a ut uh a, a zui hi napi in, a yang hotkhiatna ngah lo. Bek tham lo a, ei tawh kinai penpen in a gen ni ci leng, Judaism, Judah mite, Israel mite nangawn amau Lai Siangtho lui, thuciam lui tawh pai ahih manin tuni ciang dong amaute hotkhiat nading lampi om lo hi. Tua thu a lian 3, a neu 22 pan na na en leu cin, Peter in ah siangtakin na na gen a, bang gen hiam cih leh, Moses in ah a gen mah bangin ci. Moses pen Pasian in ah kei hong sawl mah bangin note sung panin zong kamsang khat Topa na Pasian in note kiangah hong sawl ding hi. Amah hong thugen khempeuh na mang ding uh hi. Tua kamsangpa thugen a mang lo khempeuh Judah mite kiang panin kikhenkhia in kisusia ding hi, ci-in ah a genna. Tua pen Thuhilhkikna a lian 18 panin ah na sim leu cin tua khempeuh Moses in ah Pasian kiang pan a sanna Israel mite tungah a na genkhawkna ahi ve. Tua Moses hun lai pek pana tua Topa Jesu hong sep ding teng a na genkhawlna hi gige. Tua thu Peter in Kha Siangtho in amah theisak ahih manin ah tua thu a pulak tak ciangin ka laisai ci-in ah, hih siampite, laitheite, biakinn cingte in ah ka lai, hih pen hi thei kei, hih pa pen mat ding hi ci-in ah, hih 4na, a neu 2na, 3na khawngah om in ah, amah pen mat sawm, Peter le Johan pen mat sawm in ah, thongkhiat sawm in ah, tua ni sawm bek hi lo, man in ah thongkhia uh, tua ni pen ni hong kai tai ciangin ah tua zan thong sungah koih uh hi ci. A zing ciangin ah amau zingsang mipi mai-ah hong paipih kik a, tua lai-ah a gennate, dena i gennate maw, tua sungah a gennate hi. Tua manin ah uliante in Peter le Johan a han mahmahna thu le amaute pilna sang a nei lo mi mawngmawng ahihna uh thu a theih uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Tua ciangin Jesu tawh a kikhawl khin ngeite ahih lam uh, ahihna uh a phawk uh hi. Kha Siangtho tawh kidimin Topa kammal pulakna cih pen maw, dena Peter in a gen bangin ah Pasian hong piak tua min manpha Jesu min lo tawh a dang om thei lo ding hi cih pen a teci panna ahi ngiat. Tua mah bangin ah hih lai-ah zong Pasian in ah amaute bangmah hi lo cih pen thei lua, tel lua. Tua siampite in a muh tak ciangin hihte pilna sang nei lote cih pen nak theih lua uh. A yang a thugente uh amau tawh kituak lo liangin ah vang nei in Pasian kha tawh kidim cih pen a muh ciangin ah amau nangawn in lamdang sa hi ci. Tuni-in ah ute naute, Kha Siangtho in tua neu e, tua lian e cih mi deidanna om loin, amah Jesu za a za a pomte, Jesu za a za a neite tungah Topa in ah a kilangsak, Kha Siangtho a kibongiat ahihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Tua in ah ei pilna hong do lo ding, ei siamna hong do lo ding, Pasian minthanna hong kilang ding cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua bek tham lo inah Jesu tawh a kikhawl ngeite ahihna uh, aw hihte, aw, ahi mah vele, nunglam inah zong Jesu hun lai inah amau a kikhawl ngei mah ahi vele ci inah amau phawk uh hi. Tua maninah Jesu tawh kikhawl lopi inah Kha Siangtho pen hong mawk luan het lo ding hi cih zong hih lai-ah kimu thei hi. Tua maninah Jesu tawh kikhawl a, Jesu tawh kipawl a, Jesu tawh nisim i nuntak naknak ah leh pilna siamna nei kei mah ni. Ahi zonginah Kha Siangtho tawh kidimin Pasian min tawh na i sepnate mite mai-ah mite lamdangsak zah dong dinginah Topan hong lamsak ding hi cih pen hong pulak nuam ing. Tua cianginah a neu 18na paisuak inah, a dangte bel ka sim loh pen a no inah na sim leu cin cih ka deihsakna maw. Tua ciangin sawltakte sam kik uh a, Jesu min tawh thu gen ahi a, thuhilh ahi zongin a hih nawn het loh nadingunah thu a pia uh hi ci. Tua kikal sungah a piang pen bang hiam cih leh, hih thu a om tak ciangah amau zong bangbang te leh cianah mo thu gen bang mah tawh phawk zen a, numei lam teng pai koikoi na bang cih ding hiam cia a gen dana amau zong siampi teng le a makai teng pen pai inah, hihte bang cih ding hiam? Hih tun a thu gen uh pen popular mahmah in khuasung khempeuh kithehthang mangin mi khempeuh in thei vua aw. En bang cih ding ci a cih nading uh thei lo. A mawhmat nading uh zong khat zong mu zo lo. Amau bel heh lua man inah thongkhia inah thah ding zah dong dinga a ngim uh ahi ve. A ianga tua ding pen mu zo lo ahih maninah tua ciangah amau teng kikum inah hong pusuah tak cianginah a makaipa inah sawltakte kiangah, tua na gengen uh Jesu min tawh thu gen, thu genna ahi zongin thuhilhna peuhmah zang nawn het kei un cinah kham inah ciahsak uh hi ci ve. Tua le thu pia uh maw. Pasian nasepna khaktanna, Kha Siangtho nasepna khaktanna tampi om hi. Na nasepna kalsuan theih loh nadinginah hong khaktan thei ding hih makaite mah hong zang a. A ianginah Paul uh le Peter le Johan te i a dawnkikna hih lai-ah en lehang, ahi zongin Peter le Johan in note thu man zawk ding le Pasian thu man zawk ding, Pasian muhna ah, Pasian muhna panin koi pen man zaw ding cih thu nomau mah in zong na ngaihsut ciat un. Mang nung, mang kei nung dong ci lo lel hi lel. A bang ci leh amah siampite, laitheite, biakinn cingte cih pen Pasian thu a na thei lua uh ahi ve. A ianga Jesu pen mu thei lo photphot uh ahi cianga Jesu thu pen amau a za nuam vet lo. Tua ahih maninah Jesu thu a gen nak le pen kan kuat me a ding hi pah lian. Bangmah zong gen nai lo, hoih ta le hoih ta kei le Jesu ahi le sorry, sorry a ci a amau a ding hi lian ahih maninah. A ianginah Jesu nungzuite inah Jesu pen Pasian ta hi cinah teci pang bek tham lo inah na lamdangte lah tak cianah amau cih nading khat zong om lo. Amau hih theih a tawpna pen tua thu tawh gen nawn peuhmah kei un cinah a kam uh huk sawm inah a iang Kha Siangtho tawh a kidim Peter le Johan te pen amaute kiang mah ah, no thu ka man zo ding uh leh Pasian thu ka man zo ding uh. Pasian muhna ah, no muhna dong ci tuan lo maw tawh, Pasian muhna ah koi pen man zaw ding cih nomau mahmah in zong ngaihsun un cinah amau question mark leh piak kik zaw. Tua maninah Pasian nasepna sungah Pasian mah i suan ding a nakpi tak thupi hi. Pasian i suan naknak ah le maw guallel cih om ngei lo hi. Pasian hong ompih nak leh gualzawhna tawh Topan ma hong tutpih ding hi. Tua manin Rom a lian 8na sungah eite lamah Topa om nak leh i langah kua pang zo ding hiam a cih ngiatna, Paul in a gen ngiatna pen aman na tel lua e. Pasian ompihna na thei lua. Amah kia ahi hang a nungzuite tawh kithehthang inah amau a tai kawikawi hang Pasian in ompih ngiat ahih manin amau tua lai-ah hangsanna, hangsanna, bravery maw, hanna a nei uh hi cih pen hong hong pulak nuam ing. Tua ahih manin ah 20na ah bang gen hiam cih leh, tua ahih manin kote in ka muhsa uh le ka zaksa uh thute gen loin ka om thei kei ding uh hi, ci-in a dawng uh hi. Hih hi Kha Siangtho tawh a kidim mite i lekhana ci ding hiam maw? A thugen ding uh pen a muhsa uh le a zaksa uh ci pah maw taw. Tun ei bel i muh tawm pian, a yang i zak tam pian, a yang i tel tawm. I zak tam in i tel tawm veve lai maw? Tua ding pen, tua pen i zak bangin ah i muh theih nading nang thu nget ding kisam hi. Zani thungetna ah teci a pangte, Pasian in i thungetnate hong dawnna cih pen i muh theih dinga lima hong lahna hi pah lel. Tua manin tua i muh leh tua pen ei a dingin ah Pasian hong ompihna ahihna i tel leh tua pen teci i panpan ding a thupi ahi ngiat. Tua manin ah teci pang cih khong pen ei hoihna pulak ding hi peuhmah lo, ei hih, ei sepnate gen ding hi peuhmah lo in ah, Topa hong ompihna hi ve aw ci-a gen a, Topa in ah ka thungetnate hong dawng a, Topa in ah tua bangin ah suahtakna hong pia, nungzuite Kha Siangtho tawh kidem khit tak ciangin ah hangsan in ah Pasian thu genpi a gen, khaktan citak a khaktan, a tawpna thah ding nangawn a matna, Sawltak sung na sim lo cian maw? Zang nop mahmah in, a yang a thuakna tam mahmah ahi ve. Thuakna tam mahmah. A yang Topa in tua pi mah ah na ompih tentan in ah na kalsuanpih hi. Tua manin ah amaute a yoga uh ci tete ve maw, a natna uh pen bang hiam cih leh, ka zaksa uh le ka muhsa uh thute peuhmah gen loin ka om thei kei ding uh hi, ci-in ah tua lai-ah pulak hi. Ute naute, tuni-in Kha Siangtho om, Kha Siangtho i sungah om le om lo pen, tua i theihsa thute gennopna, phulna, gen cih ciangin ah a thei lo mite tungah gen ding, a theihsa mite tungah tha pia ding, tha lakhawm ding cihna hi a. Hih pen Kha Siangtho tawh kidimna, Kha Siangtho lamlahna khat hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah 23na bang gen hiam cih leh, Peter le Johan in amaute gel a khahkhiat phetin a lawmte uh kiangah pai-in, siampi liante le upate in amaute tungah thukhenna khempeuh a zasak uh hi, ci. Peter le Johan pen amau nungzuite sungah zong makai cia zong, a makaipi ah zong a na kikoih kha ahi zong Lai Siangtho sungah kigelh vet lo ahi na. A nungzui 12 om in ah tua sungah tua a lian pen hi cih om peuhmah lo. Tua ahih manin amau teng bang pen Topa Jesu kiangah, "Topa, ko kua lian pen ding hiam?" ci-a, golh guk pia bang, Johan le a nau, a u James bang pai in ah, a nu tawh hi liang mah tawh, "Topa, kumpi na sep ciangin ah hih ka tate gel na ziat lamah khat, na vei lamah khat tusak leh." Amau position tua lai-ah Topa Jesu in note ci-a koih pet a kuamah khenna nei lo in ah hih ci om hi a. Tua hun laitakin zong om in um khol keng. Bang hang hiam cih leh om le Lai Siangtho sungah kigelh ding ahih manin ah gelh vet lo. Ahi hangin ah Johan le Peter pen amau sungah a teitang zaw deuh leh, Lai Siangtho sungah en le hang Peter pen a Topa Jesu tawh kithuah va deuh, na khat peuhpeuh pen a man makaih zaw deuh, a nungzuite sepna mu thei hi hang. Tua mah bangin ah Johan zong, Johan pen i gengensa Topa Jesu tawh a kisanggam cousin lian ahi ve. Johan nu le Topa Jesu nu Mary pen amau unau lian ahi ciangah maw, nu unau lian hi in ah, amau kinai mahmah hi in ah. Tua ahih manin ah dena cih takin ah Johan le a sanggampa le na khat pen amau kinai lel ahi ciangah, Jesu, ei kinai lel bang na khat ciang, kumpi gam tung le ciang hih na sanggamte na ziat lamah khat, na vei lamah khat ci-a amau tua ngaihsutna tawh a na pai hi gige ve. Ahi hangah Topa Jesu in tua na ci peuhmah lo. Vantungah a lian pente, leitungah a neu penpente a lian pen ding hi ci zan ziau lel. In, Peter lianzaw, Johan lianzaw cih Lai Siangtho sungah om peuhmah lo in, ahi hangin ah amaute gel pen dena cih bangin ah lungsim hanna le lawpna nei ahih manin ah amau pen a pusuahna, a gamtatnate kidawk deuh ahih manin ah hiah Lai Siangtho sung zong a kidawk deuh mah hong suak pah, a sem a bawlnate hong kitheisak pah in ah, tua mah bangin ah hiah zong haksatna thuak uh, amau matna thuak, hih a nung sim lai lo cin maw, mai ciang zong pai lai ni in ah, a thuaknate uh tampi tak om. Hih lai-ah zong amau sat zong ngah nai lo deuh lai. A yang a Pasian hehpihna ci ding hiam maw, nasia takin ah amau pen uh ah uliante in ah, nei hih bangin ah ci-in ah warning nasia takin ah kipia. Tua ciangah nidang ciangah a mat tak ciangah a sat uh pen hong gen sai lo ka maw, bang hang gen teitei ci-a amau tua ciangah a satna tawh sikhau bulhna a tuamtuam a hihnate pen hong pai lai ding. A yang in ah hih lai lian ah den a i gen amau zan khat khum, a zing ciangin ah upate tawh kikum. Tua lai-ah den a amaute in ah a thu min sau mah bangin ah Jesu min tawh na sem nawn lo ding ci-a gen teitei in. A yang in ah amau thuhoih tawh dawng kik in ah Pasian muhna ah kua thu mang ding cih pen no thei zaw uh teh, hi se ve, amau kamdawn pen maw. Tua ciang ko pen bel ka muhsa uh le ka theihsa uh thute gen loh ding hi thei peuhmah lo hi, ci-in ah a na pulak. Tua ciangah amau cih den ding theih lo ciangin ah Peter le Johan ciahsak a. A yang Peter le Johan pen tua a ciah uh tak ciang koi ah pai hiam cih leh a lawmte kiangah pai pah uh hi ci. A lawmte kiangah, a thu uppihte, a nungzuipihte, Jesu nungzuipihte kiangah paikhawm pah in ah, a pian amau i tuahna thu khempeuh tua lai-ah pulak uh hi ci ve. Genkhawm uh. Amaute tungah a thugente khempeuh a zasak uh hi. Zasak cih pen a gen kik mah suak veve maw. Tua manin ah hih pen kipumkhatna, Pasian sungah thu um mi i cih nak leh i tuahkhak haksatnate i kigen khop ding a thupi hi. Kei kiang thu ngen lel ning e cih zong bel ngah bel ngah sam. A yang kipumkhatna cih pen, ei, tua thu om ven, ei, thu ngen khawm ni ei, ci-in ah i kigen ding a kisam. Tua manin ah hih thu a gen, thu a nget khop, hih bangin ah thu pulak in ah tua khit tak ciangin ah ka laisa hih bang tuak ahih leh, ci-in ah amau teng mah kithutuak in ah thu ngen khawm ahi. Tua manin ah 31na thu ngen khawm, den a kong gen teng, amau thu ngetna teng kong gensa hi-in ah tua gen nawn lo ding ah. Tua bangin ah thu a nget uh a Topa min phat in ah, Topa hih bangin ah hong bawlsiate nang na thei in ci-in ah Topa ap in. Tua mah bangin ah mailam ah Topa nangmah min tawh ka kalsuan nadingte uh ah hangtakin ka kalsuan nading un ah ci-in ah Topa kiangah ki-ap in. Topa mahmah in ah hong huh in ci-in ah, na minthan nadingin ah, micinate dam theih nadingin nangmah min tawh na kisem ngiat ta hen ci-in ah thu ngenin a ki-ap uh tak ciangin ah tua lai-ah Kha Siangtho buak kik leuleu in. Tua Kha Siangtho a buak kikna, tua pen a nihveina a buak kikna hi a, tua Kha Siangtho nihveina a san uh tak ciangin ah amaute pen Pasian thu hangtaka gen ding uh kipan hi zen ahi ve. Ute naute, tuni-in ah Kha Siangtho tawh kidim cih pen a lamdangpi hi peuhmah lo hi. Zanin khangno hun ah zong pawlkhat ka gen a, Kha Siangtho tawh na kidim nak leh nang Kha tawh kidim ding ah Pasian deihna bangin ah pulak ding. A bulpi ah Jesu pen Topa hi cih pen na pulak ding hong suak ding hi. Tua bek tham lo-in ah hih Pentecost ni a thupiang pen Tapidaw Jesu nungzuite a dinga special deuh ahi ve. Nung nipi-in ah kong gensa, Pentecost pen bangci ahi ta? Hebrew pau tawh kuan thei lai? Shavuot hi sam ve le. Nakpi ua ci uh le, khat, nih, thum. Kei cih zah ngaih kei si e. Shavuot. Hebrew pau ah Shavuot ci e ve. Pentecost cih pen 50 cihna maw, zani dong khangno hun a gen khin in ah. Tua pen bang pan a kipan hiam cih tak ciangin themkhat gen kik le hang, nunga i gen tawh i kina khat theih nadingin ah. Tua Pentecost ni cih pen Paisan pawi a man ni a kipan in ah a kisim toto nipi kal sagih, ni bangzah? 49. Tencha siam sam uh ci, ci ding a. Thum le thum le thum, thum le thum uh om kua, 10 ci a lian ca. Man dektak a cih ta pawl dan man tawh. Nipi kal 7 khit a zing ciang hi sa hi ve, ni 50 a cihna maw. Tua ciangin ah Pentecost cih pen Greek pau hi in ah, Pentecost cih pen 50 a cihna mah hi pah lel. Tua pen Lai Siangtho sungah a omsa, nung nipi a kong gensa in ah, Siampi Laibu sungah na en leu cin, a lian 23 sungah hih Israel-te i pawi a zatna khempeuh tua sungah a zat dante om pah in ah, Paisan pawi i cih pen Israel-te Egypt panin a suahtak nading Pasian in Moses zanga tuuno, keelnote kigo in a si uh a bang tungah a pualam panin a zut in, tua a si a muh tak ciangin ah vantung mite in ah tua zana a inn simah kua kua cih thei lo amau, vantung mite in maw, hihte Judah maw Judah lo cih pen thei lo. A thei zong a phamawh awlmawh lo ci ni. In ah tua si a kizut lo khempeuh in ah pai in ah ta upa pen teng khempeuh that, gan upa pen teng khempeuh that. Tua manin ah Egypt gam sungah sihna tunga Paisan i cih pen, Passover cih pen bang hiam cih leh tua thahna pana peng a cihna hi zen ahi ve. Tua hi ve a khiatna taktak maw. Tua thahna dan panin ah suahtakna ngahna cih lim hi a. Tua pen Israel-te tungtawn in ah Pasian in ah Jesu hong pai ding a na genkholhna pawipi ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ding hun laitakin zong bang tawh kituak hiam cih leh tua Paisan pawi hun tawh kituak lian a a bawl ahi ve. Tua manin ah ni nga ni Topa Jesu hong kithat, Saturday, Sabbath ni pen zan khat. Saturday, ni nga ni zan, Saturday ni zan, zan nih. Tua ciangin ah Nipi ni zingsang, Nipi ni cih pen Sabbath ni a zing ciang, nung Nipi na dong hong lak khin ning in maw, tua na en kik leu cin. Tua Sabbath ni a zing ciangin ah pawi bawl ding ci sese ve. Tua pen bang hiam cih leh, dena i gen Shavuot i cih pen anthak pawi hi se hi. Anthak pawi. Tua Pentecost cih pen anthak pawi hi ve taktak a. Anthak pawi. Tua pen na nung Nipi na kong gen khin a, a yang dena tawh kimemat in ah themkhat i ngaihsut khop khak ding in ah. Bang hangin ah anthak pawi bawlsak hiam cih leh, Topa Jesu in ah, keimah in van pana hong pai nuntakna an hi ing ci a a gen a kipsakna hi ve. Tua manin ah ei thu um Jesu nung a zuite in ah Sabbath ni tang nawn lo in ah, tua Jesu thawhkik ni, tua Shavuot, Pentecost ni a, Kha Siangtho a kibuak ni a hunte thupisak in ah, tua tawh anthak pawi nisim mah in ah, kalsim mah in ah a zang a, tuni ciang dong a zang suak hi hang cih zong tuni in ah hong phawksak nuam phapha ing. Tua manin ah Sunday ni pen hih Greek te, hih nidang a te in ah Sun ni biakna ah a neih uh ci a zong a kiphuak zong om in ah, zong ai phial zong phamawh lo lel. A yang in ah ei pen tua observe hi lo, tua a cing hi lo in ah, Jesu Khazih thawhkikna le Jesu Khazih eite ading in ah hong kipiakkhiatna anthak ahihna bek tham lo in ah, Pentecost ni in ah Kha Siangtho eite ading in ah hong pia. Tua pen Topa Jesu mahmah in kei tungah Pasian i hong kamciam note kong pia ding hi a cih hong piak ni phawkna in ah a zang hi hang. Tua manin ah Nipi ni i zat tak ciangin ah Topa Jesu kiang pana hong pai anthak a ne hi hang a, tua an in ah nisim i kha hong dimsak ding a, tua kha tha bek tawh ma i tut ding ahih lam tuni in ah hong phawksak nuam phapha ing. Tua manin ah ute naute, Pentecost ni a kik ciangin ah a nih veina Kha Siangtho a kibuak tak ciangin amaute hang takin ah Topa thu gen ding kipan hi. I nasepna ah Topa thu gen leh kifaya ding cih khong om mai na. Nasepna sungah biakna thu gen thei lo ding, minam vai gen thei lo ding cih khong a kigen ahi ve. A yang in ah tua pen bel amau thu hi la in ah, Pasian muhna ah, den ah Peter le Johan ten gen na, Topa muhna ah no thu man zawk ding leh Pasian thu man zawk ding nang thei lel ni teh ci a, chance i ngah dandan in ah Topa kammal i pulak ding pen thu um mite i Jesu nungzuite i tavuan hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha ing. Tua pen Kha Siangtho tawh kidimna nam khat ahi a, Kha Siangtho kibuah a nih veina sungah tua Kha Siangtho in ah amaute hangsanna, Topa kam gen ding, Topa kam pulak ding, ahih kei leh Jesu thu teci pan ding tha na na pia hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in la sungah i sak mah bangin, ka gengen ding hi, ka sasa ding hi den lel, gengen ding, sasa ding lel maw. Zani home cell a lawmten la tel in a kalsuan simin, ei, tua pen bel tel nawn kei ni, ci a ciamnuih a gen. Kalsuan simin ci a lawmten bel, tua la i sak nak leh pusuah pah ding a, vak kawikawi ding a ngaihsun pah ei ciang a ciamnuih leh ci tak a ka ci in a. La i sak mah bangin ah, ka gengen ding hi, ka sasa ding, bang hang a gengen ding, sasa ding? Tua pen Kha Siangtho lamlahna ahi ve. Kha Siangtho tawh kidimna ahi ve. Pasian thu gen ding na nop kei leh bel na sungah Pasian kha tawm mahmah cihna hi pah lel. Pasian phatna nuam na sak kei leh Pasian kha na sungah tawm mahmah cihna hi pah lel. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah tua i sak theih nading, i phat theih nading cih pen Pasian Kha Siangtho mah in ah hong tawsawn kei leh a kingah thei lo hi. A kineih theih hi peuhmah lo. Tua dingin ah Jesu aw ci-in ah Jesu kiang mah ah thu ngen a, ki-ap a, Topa i cih ding nakpi tak thupi. Tua ahih manin ah Topa min phatna i neih tak ciangin zong, Topa aw, hih pen hi mah ei ci-in ah a thu ngaihsun a, Topa, nong thuaknate kei a ding hi zen ve e maw ci-in ah i phawk tawntung ding. Tua manin ah den a la, phatna la i saknate i et ciangin ah, hihte khempeuh pen a bulpi pen Pasian in eite hong itna hi zen ahi ve maw. Mong nei lo itna den a la in ah i sa a, tehpih om lo itna. Bangzah ciangin ah lian hiam cih leh, i mawhnate sang lianzaw, i khialhnate sangin ah lianzaw ahihnate tuni-in ah nisimin ah phawk a, Topa min phatphat ding hi hang, a thu gengen ding hi hang, a la sasa ding hi hang cih pen tuni-in ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah Pentecost ni-a Kha Siangtho kibuahna ah Kha Siangtho tawh a kidim uh tak ciangin ah Topa thu gen ding ngaihsut belin a neih mah bangin, Topa thu a gen nuam, Topa phatna a sa nuam mimal kim i hih theih nadingin ah Kha Siangtho mah in ah a tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Khai leh, la makaite makaihna tawh, ciamna kip thupha maw, ka gengen ding hi, ka sasa ding hi cih Topa min phatna i vekin ah nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ah ken tawpna thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ding hi hang. Tuni hong pai tate khempeuh Topa in ah thupha hong pia hen la.